Dziś czas na nieco inny film. Nie skupimy się na śląskiej gotce, a na dziedzictwie naszego regionu. Na Śląsku nigdy nie brakowało wybitnych umysłów, naukowców, przedsiębiorców czy artystów. Wystarczy wspomnieć, że ze Śląska pochodzi aż 12 noblistów, w tym 4 z Górnego Śląska. Ale o nich opowiem Wam innym razem. Dziś chcę jednak wspomnieć o osobach znacznie mniej znanych i pamiętanych, a zasługujących na uwagę z racji swoich innowacyjnych pomysłów, które wprowadzili w życie. Z niektórych z nich być może korzystacie do teraz, nawet o tym nie wiedząc. I to od nich właśnie zaczniemy. Panie i panowie, Oskar Troplowicz. Urodzony w drugiej połowie XIX wieku w Glajwic, czyli dzisiejszych Gliwicach, z wykształcenia był farmaceutą. Początkowo pracował w aptekach w Poznaniu. Przełom nastąpił, gdy kupił w Altonie zakład kosmetyczny Beiersdorfa i szybko uczynił z niego prężnie działające przedsiębiorstwo. W 1890 roku w zakładzie Beiersdorfa zatrudnionych było 11 osób, a w 1914 roku już ponad 500, a produkty firmy obecne były w 29 krajach na 4 kontynentach. Tak, jeśli nazwa firmy brzmi Wam znajomo, to nie bez powodu. Najsłynniejszym produkowanym do dziś specyfikiem z tejże fabryki jest oczywiście krem Nivea, na Górnym Śląsku wymawiany oczywiście jako Nivea. Wprowadzony był na rynek w 1911 roku. Na czym polegał przełom? Przed pojawieniem się Nivei kremy robione były na zamówienie w aptekach. Były jednak nietrwałe. Składniki rozwarstwiały się i produkt ulegał zepsuciu. Dopiero zastosowanie eucerytu, odpowiedniego emulgatora, umożliwiło produkcję stabilnej emulsji składającej się z tłuszczu i wody. Euceryt wynalazł chemik dr Isaac Lifshitz. Troplowicz odkupił od niego patent i wraz z dermatologiem profesorem Paulem Uną stworzył Niveę. Ale bestsellerowy krem to nie wszystko. Poprzedzały go co najmniej 3 przełomowe wynalazki. Pierwszym był Leukoplast, wprowadzony na rynek w 1901 roku. To pierwszy na świecie samoprzylepny plaster. Kolejnym innowacyjnym produktem wyprodukowanym w fabryce Beiersdorfa była pasta do zębów Pebeco. Dotychczas używano proszku do mycia zębów na bazie kredy, ale był on niespecjalnie wygodny w użyciu, ponieważ spadał ze szczoteczki. Pasta zaproponowana przez Troplowicza rozwiązała ten problem. Podobnym niesamowitym udogodnieniem było wprowadzenie na rynek balsamu do ust w sztywcie, w formie, którą znamy do dzisiaj, wysuwanej szminki. Zanim Troplowicz opracował projekt metalowego opakowania z wysuwanym sztywtem, pomadki były pakowane w papier bądź pudełeczka i nakładane na usta palcem lub pędzelkiem. Nic więc dziwnego, że balsam Labello, stworzony w 1909 roku, okazał się hitem. Początkowo opakowanie balsamu Labello było cynowe, jednak w czasie I wojny światowej z powodu niedoboru cyny na rynku czasowo produkcję wstrzymano. Wciąż jednak produkowano wkłady, które można było stosować z posiadanymi cynowymi opakowaniami. W 1922 roku cyny zastąpiono aluminium, ale podczas II wojny światowej historia znów się powtórzyła, tym razem z powodu braków aluminium. Balsamy Labello, podobnie jak kremy Nivea, produkowane są do dziś. Drugim z górnośląskich innowatorów, o którym warto wiedzieć, jest Wincenz Prysnitz. Urodzony w 1799 roku w Lażnej Jesenik na terenie dzisiejszego czeskiego Górnego Śląska, zasłynął swoim wkładem w wodolecznictwo, czy mówiąc wprost, stworzył pierwsze spa. Prysnitz był samoukiem. Pierwszy dom kuracyjny z łaźnią, w którym zaczął stosować terapie wodne, założył w 1826 roku. Lekarze oskarżali go o znachorstwo, ale ostatecznie sąd uniewinnił go, a władze austriackie wydały pozwolenie na prowadzenie zakładu kuracyjnego. W ciągu 25 lat działania ośrodka Prysnitz gościł około 36 000 pacjentów. Sam zakład, niezwykle okazały i malownicze położony, działa do dzisiaj. Serdecznie polecam wycieczkę w to miejsce. Widok zapiera dech w piersi, a na dodatek można napić się wiedeńskiej kawy w jednej z licznych restauracji. Choć metody Prysnitza nie były nowatorskie, to właśnie on przyczynił się do spopularyzowania wodolecznictwa. A ponieważ potrzebował do swoich zabiegów specjalnych konstrukcji, stworzył prototyp prysznica.
I tu ciekawostka, w języku polskim i nie tylko w nim, słowo prysznic pochodzi właśnie od nazwiska tego śląskiego eksperta od hydroterapii. Ponieważ Prysnic był analfabetą, pozostała po nim tylko jedna publikacja, którą spisała jego córka. W 1846 roku w imieniu cesarza Austrii został za swoją działalność odznaczony złotym medalem zasługi. Co ciekawe, upamiętniająca go fontanna do dziś stoi w Türkenschitzparku w Wiedniu. Trzecią i ostatnią postacią, o której chcę dziś Wam opowiedzieć, jest Józef Bożek. Konstruktor urodzony w 1782 roku w Bierach na Śląsku Cieszyńskim. Mechanikę i matematykę studiował w Brnie, potem na stałe osiadł w Pradze. I to właśnie tam powstały jego liczne wynalazki i konstrukcje. Zegar dla Instytutu Astronomicznego, automatyczny warsztat tkacki, postrzygarka sukna, maszyna do szlifowania zwierciadeł oraz liczne udane protezy rąk i nóg dla inwalidów wojennych. Jego najbardziej znaczącym wynalazkiem jest zbudowany w 1815 roku pierwszy na europejskim kontynencie pojazd z napędem parowym. Choć rok wcześniej zadebiutowała lokomotywa Anglika Stephensona, Bożek o niej nie wiedział. Swój wynalazek opracował samodzielnie. Ów powóz z napędem parowym woził pasażerów po ulicach Pragi. 2 lata później Bożek stworzył także łódź z parowym silnikiem napędzającym koła łopatkowe. Praga nie stworzyła mu jednak warunków do rozwijania swoich konstrukcji i dziś o pochodzącym ze Śląska wybitnym konstruktorze mało kto wie i pamięta. I to tyle na dziś. Pamiętaj, by dać nam suba na YouTubie. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o śląskiej kulturze, tradycji i przede wszystkim nauczyć się gadać po śląsku, to koniecznie sprawdź nasz wideokurs Śląskiej Gotki online. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń. Kurs możesz też podarować w prezencie bliskiej osobie. Wejdź na kursgotki.pl i zacznij naukę już dziś.